Менгой Хонзон доломане сентябрин хори хунде Верхоленску ездин дурвутче шатен пристав Бесарабовой кэхн рапорта. Бэкша сентябрь харэн хорин таванда Ленску правын харбат хоринда порядот соглам гургова. Бар юргене асылтылну тагадор дасын бариха тухай шоқлы корылдан узгэгдэ. Мини тухайлым жар бухы порядот энхырык ехэдым жына. Гадны Петербургады дасын мун ламанарай байха гырнуде бариха хырыкты тухал егжа соглар кшитшейтхыва. Дасны барылға тухай, менгой хунзон зорған ұнхоқаша ехер хылсен ғарагу бетра, үнгіркші зон қамба дарживе үнегурны ябағны хулыр тургудо. Бо одығынды шутыдык ирхуғы бряду дедонда, бодден шашын дылгырулқығыжы арылдығын агван дарживе усхыл, засык барықшы дезуғы дымжыгдегу байхаға олым, иридіксі тымсылте дарылдан дугде. Исыргу ябадылноде хыгдыжы байғаш яхан, ирху можды хыдын дасын барикдағынлы байға. Гадны арасин тубышхи хотнутта буддын чашын дылгыр жихилы. Агван Даржиев менгіне мүнзон дерне мүнгонды Петербургады байхуюдо, тіндіке бурядот болын қалмығот тайтанилсыжа, тідененгі гойлтар хыди дахен хорыл хорым байхим. Игэл тихиде Петербургды затыгуй дасын барихы хырыктегі хын бодылда ызлыгдым байгаха. Петербургын гүнзін чайнай дасынха қолу бұшқына хайы болтыр қорғын чүйнігін орғыды кәң. Мұны қарин қатылықты жүркен қай. Санит хамба Агван Даржиев түдім отмудай тарихада дасыны хори оғынғағын байғақы гәд олын зон аным жылдық. Тет түрғазырты нөйірхіні Благовещенскі оғымы байын ұшырған, оның алдырттың үні кіргейін бұрушаға хынға. Күбішия менгі ихунзон арвын қорғуғанда, ені дасын барегдіжа тұрушын хорыл хорықтағын. Агван Даржиеве ажылы болға боддын шажын дылгырулгар хезарлыты көйінгәд онсылқы кіркте. Октябрин Ковисхылай холды Ленинградта нарын хыблылбай қолжа, сыбын жамсырно базыр барадентай хамта, бурят монгол номодай ғарғыха, арденға унты яғызан шыл, хылы бұшы көкжок кіркті хабадан. Гадны хоушын монгол бұшы бурят хылынды таролжы шынлын ховилғаң намтырды. Негішке амографик жы уғи боло, ені Агван Даржиеве Афвицо. Тирімне юнга шубгахда, тир уйн хинда донда хулда, ямар айлган долданып, тирнейн да хулжу бушгаде, юрун адлихнарл бушгаде, гжа утхатагар бушгаде хилын. Тигат, тир хату хашылган, зоолан хашылган, или айлган бала тиднейн, мигл жигдихнер адлихнар бушгаде гжа. А хушу монгол бүшігіне өрін дөремте, хидейді хайшынгад, ямар айлғада хулжы ю бүшігі бүжі. Тірінеген юрин болға, хуне бүшігіді бүлін амын кілінді дүті болға. Тимхе хулдын, ені вагендіра афобетейін зон ехі дөбзе өй. Агван Даржиев, дұрбун теше, дұрын тікші, алиш теше, адлі бүрхі. Хубылғын қорса, зарик ехі те хумбайлагет, айлға хор. Тимхе, Бурят Республикың найын табынжылы ойын күнділілді зарлықдан, Буряды тұру күнудгіғын конкурсын дұңғор, алдыр сота арвын күнет ода нұрлықтанин қайқылғы.